găp djuai jơpul ah mơsĕ si tơlơi mrâo, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam, hưn thâo hăng găp djuai jơpul thâo. Snăn mơsĕ si ti tỉnh Gia Lai, snăn hmâo mơsĕ si ƀuôn tơ anŭn, plei Črŏk Mơnan, ƀuôn sang drơi tơ anŭn, yang ƀuôn drơi tơ anŭn si ngă. Jing lĕ bŭt kơ tơlơi kơnuk kơna Yuăn klin plư, ñu pia brơi čan mah, brơi čan prăk, anŭn jing ñu pia quỹ tín dụng đen. Tơdah ih hmâo hră lŏn sang ih, bìa đỏ sang ih, bìa đỏ hma ih, si ngă ñu ngă. Jing quỹ tín dụng đen, ñu brơi ih čan. Dơ̆ng mơ̆ng 50 triệu, hlŏng truh kơ 100 triệu. Jing čan hăng tơlơi ih nuih pơh yơh. Mơ̆ hmâo guôn ñu pia mơsĕ si bìa đỏ. Lĕ kăn guôn, hră ar yuôm phăn lĕ. Snăn, jing kơ tơlơi si ngă, knhal tuč, ră anai hĭn. Ană kơ Đêga, ala tăp ngui či čang drơi, đa Jring, đa Mnông, Jrai, djăp djuai ana drơi. Jing hơdip, dơ̆ng mơ̆ng êlâo jing hăng tơlơi kơnăp ñai, kơ yua ngă, lŏn ala ia djuh drơi, nôk duah ƀuh pla ƀơ̆ng huă drơi jih leh. Snăn ră anai ñu lŏ năm plư dơ̆ng si ngă ñu ngă, tơdah djŏ mông đến kỳ hạn, ba wĭt nư, trả nợ Yuăn lač, snăn mơ̆ hmâo dŏ brơi ôh ñu siết nợ. Ñu siết nợ anŭn lĕ jing sa, jing 10, đai tơ tluôn, dua jing 20. Snăn kơ jih dŏ anŭn. Hlăm 100 triệu, ñu jing, dŭm jing. Kâo lač đai anŭn lĕ, truh kơ 10, jing lĕ 1 tỷ mơtam ñu mă. Si ngă ñu mă. Ñu mă hlăm 100 triệu anai jing 1 tỷ, 1 tỷ 1 jing. Ƀu lŏ ƀiă ôh, găp anai jơpul ah. Kơ jih tơlơi si ngă. Ñu hlŏng mă mơtam yơh lŏn sang ih anŭn. Lŏn pưk ih anŭn, lŏn hma, lŏn ia, lŏn djuh ih anŭn. Mơsĕ snăn ơ găp anai jơpul. Kơ jih tơlơi anŭn. Brơi phung drơi, ñu pia knap. Hơdip sa knap, ñai, hơdip sa ñai. Đăm ñu pia, Yuăn lač đua đòi ôh, mơsĕ si bi tiă bi ran, mơsĕ si mơ̆ kơbao, kơbao trŭn thŭng ôh. Brơi drơi răng. Yua yang ngă, jing ênuk anai, ênuk Yuăn klin dŏ pĭm plư, plah mă lŏn ala ia djuh drơi. Jing tơlơi kơ pưk hma, mơsĕ si lŏn hma, ñu mă jih leh, dơ̆ng mơ̆ng leh thŭn 1975. Ñu ngă jih leh. Ñu mă jih leh. Ră anai dŏ kơnơ̆ng sang. Dŏ kơnơ̆ng sang, hlơi hmâo bìa đỏ sang sĕ kâo lač ƀuôn tơdlông kơnuih. Mrâo anai jing hmei thâo. Si ngă ñu ngă. Ñu brơi ih čan prăk, 5 truh kơ 100 triệu, 50 triệu truh kơ 100 triệu. Leh anŭn mơ̆ hmâo hră mơar ôh. Mơ̆ hmâo mơsĕ si brơi mă kơnơ̆ng chứng minh, mơ̆ hmâo bìa đỏ. Bìa đỏ knhal tuč ñu mă sang ih, ñu mă pưk ih, găp anai jơpul. Kơ jih tơlơi anŭn, snăn, kơnuk kơna Yuăn klin dŏ bi rai djuai ana drơi, dŏ ngă jhat, dŏ plư drơi, dŏ mă ngăn drăp drơi, dŏ mơsĕ si plah mă lŏn ala ia djuh drơi. Mơ̆ng mă. Bi tơdah ih nao hưn, si ngă ih hưn. Jing ih đuôm nư ñu leh. Ih đuôm nư tơlơi ñu leh. Quỹ tín dụng anŭn lĕ mơ̆ guôn ôh, ñu nao ba tơ sang tăm. Snăn brơi phung drơi răng, ơ găp anai jơpul. Anai jing ti, mơsĕ si, ƀuôn kâo lač kơnuih. Ƀuôn Thiên, ƀuôn, anŭn huyện Phú Thiện. Ƀuôn Črŏk Mơnan, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Ñu sĕ đam sĕ snăn. Bi anŭn ƀuôn Canada ăt mơsĕ mơ̆n. Jing mơ̆ hmâo ôh tơlơi anŭn jing tơlơi mơkăn. Biă mơ̆ng tơlơi kơƀah knap, biă mơ̆ng tơlơi kơnăp ñai yang ngă. Jing kơnuk kơna Yuăn klin. Lŏn ala ia djuh drơi, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 ñu mă jih leh, lŏn hma. Kơnơ̆ng ti anŭn dŏ mă lŏn sang anŭn đôč. Hlơi prŏng ih dih hmâo sa sao mkrah kơ ƀuh hlăm anŭn hmei. Sa sao mkrah anai. Hlơi thâo djă mơ̆ dŏ truh ră anai. Bi lŏn hma leh, Yuăn mă jih leh. Ñu blơi ñu lač. Bi tơdah blơi djŏ dŭm anŭn ôh, găp anai jơpul ah. 1 héc anŭn lĕ ñu brơi mă 1 cây 1. Sa sao lĕ jing dŭm. Sa chỉ, một chỉ một. Ƀiădah hlăm anŭn pô ngă hră. Pô ngă hră dơ̆ng mơ̆, leh anŭn pô mơsĕ si ñu pia. Hlơi pô ngă hră. Công an, mơ̆ dah anŭn chủ nhiệm thôn, công an thôn, jih ƀơi anŭn yơh. 2 héc anŭn kơh tloh sa kŏ mai. 4 5 héc anŭn kơh tloh hơdeh Honda brŭ City dŏ Nam Hàn anŭn, kâo ƀuh. Dŏ mơsĕ si phung ƀuôn hmei blơi, kâo mă lač anŭn. Jih tơlơi anŭn si jing. Knhal tuč. Jih lŏn kơ Yuăn mơ̆ hmâo anŭn lŏ. Ñu pia. Duah ƀơ̆ng huă ôh ană kơ Đêga. Tơdah ih mơ̆ čĭ ñu mă. Ñu mă mơ̆ng mơ̆ng luč sa jĕ anŭn čă ih čĭ. Bi lĕ ih čĭ lĕ lŏn hma mơ̆ lŏ hmâo ôh, snăn ră anai dŏ lŏn sang. Leh lŏn sang si ngă, mơsĕ si kâo lač kơnuih. Ti ƀuôn dŏ Črŏk Mơnan anŭn, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai si ngă, ñu nao ba tơ sang, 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 sang prăk. Leh knhal tuč ih hŏk lĕ ƀah năp ih mă yơh. Leh ñu tĭng đai, đai, na, đai, đai. Mơ̆ lŏ tui ih ñu mă lŏn sang yơh ră anai hĭn găp anai jơpul ah. Msĕ snăn. Kơ jih tơlơi anŭn jing anŭn anŭn snăn. Ƀing anŭn kăn si ngă, đa đa msĕ si jih lĕ lŏn ala ia djuh ñu mlŏ hmâo anŭn duah ƀơ̆ng huă. Si ngă, hmâo anăk ih dam, hmâo anăk ih ra. Hmâo anăk ih kơi, anăk ih kơi siam ƀăt ih kơi, anăk nê siam nê si ngă, nao mă bruă ti Bình Dương, ti Đồng Nai. Găp mơnuih jơpul drơi anai, laih nao mă bruă si ngă, nao truh ti Bình Dương, truh ti Đồng Nai, snăn ƀuh ih kơi Yuăn, siam ih kơi. Ung ñu pia, ƀăt ih kơi mô̆ siam nê, ung đơr ƀô̆ mô̆ đơr thơi đê tui. Anai, dŏ yơh. Ƀing Yuăn ih thâo yơh Yuăn. Yuăn. Si ngă ñu Yuăn, kơ từ Yuăn. Ih ƀuh yơh. Ƀing Čam. Găp mơnuih jơpul. Čam, ñu luč khua, ñu răm khua, ñu djai khua kơ ñu djai. Kơ Yuăn, nê Yuăn. Kâo brơi đĭ thâo găp mơnuih jơpul. Ăt đĭ thâo lĕ mơ̆ tơlơi anŭn. Si Yuăn ngă, ti anăp sang tao Čam. Yuăn čih hăt, Yuăn siam nê. Snăn tao Čam, lăng Yuăn anŭn čih hăt siam nê, tao Čam dŏ yơh. Ih hmư̆ arăng lĕ. Ƀing lĕ dŏ si ngă, kơnhal tuč, dŏ nê Čam. Dŏ ih kơi Čam, tao Čam dŏ nê Yuăn. Laih dŏ nê Yuăn hmâo ñu pia, dŏ sa hrơi, mdei sa mlan, dŏ sa tlam êla, hmâo sâo jŭ tiang pŭ ƀă, snăn jih tơlơi anŭn si jing. Ñu hmâo tơlơi ruă. Tơlơi ruă si ngă ruă, ruă ñu dưm ƀañ trang ti gŭ ñu. Ñu mbliư̆ đih pă đeo jing ƀrŭk ƀrăk, mbliư̆ đih pă hnuă jing ƀrŭk ƀrăk. Mčah ƀañ trang anŭn, ñu laĭ si ngă, joh kơiêng, joh rŏng, joh klang sŭk, joh klang grơh yơh ñu laĭ. Ih ƀuh yơh. Ƀing anŭn hăt tui si ngă, ñu laĭ kơ mtao Čam, brơi ih nao druôm hĕ ană tông lông dih. Tơdah ih mơ̆ druôm kâo djai yơh ñu laĭ. Ñu ƀu pơai laih, ană msĕ snăn. Kơ jih tơlơi anŭn ơ găp mơnuih jơpul, snăn jing tơlơi anŭn. Drơi ƀuh si ngă, snăn mtao Čam ñu huĭ djai mô̆ ñu, ñu huĭ iêng ưi, ñu ra lệnh brơi khăn ñu nao druôm. Jing ană tông lông. Phŭn sa thŭn dar, tơhan sa mlan tui, hla sa wa čim phir. Drơi ƀuh si ngă, jing amâo dưi joh ôh. Jing hŏng tơlơi mơyang lĕ, ƀiădah prŏng lĕ. Čang joh tĭng đeo, jing ih ƀuh mơnuih djai joh tĭng hnuă. Ih ƀuh mơnuih djai joh, ƀiă pơngŏ jing djai jih, lĕ djai lŏ gŭ dơ̆ng, lĕ gŭ dơ̆ng lŏ nao druôm dơ̆ng. Nao snăn yơh. Ñu ring bih tai ƀông nông tai ngă, djă ha niêt kơ khĕt khŏk jing nao druôm ană tông lông huĭ djai mô̆ ñu. Anŭn tui si ngă jih laih. Khăn ñu djai jih druôm ană kơyâo mơyang anŭn. Yuăn ngă kơ ñu, lĕ kơnhal tui Yuăn nao blah yơh, jing tlăt mă kơnơ̆ng ñu yơh. Ih ƀuh yơh, djai. Snăn mơ̆ng anai hĭn, si ngă, laih ñu dŏ nê siam si ngă ñu ngă. Brơi phung drơi ksiêm. Ñu dŏ ƀu hmâo hĕ hơđeh hlăk, Đêga tơlơi bŏ, bŏ, yăl dliê anŭn. Mơ̆ ŏk ŏm pơkĕ mbah, gŏm hŏm hmâo hĕ sa čô anak, dua čô anak ñu pĭt đih pĭt. Laih anŭn si ngă, ñu lui yơh. Nê ñu dŏ joh ai mang ôh, nê anak Đêga drơi, nê kơƀăt, nê gŭp, nê siam. Kâo ƀuh ƀu ƀuôn sang hmei. Laih ñu dŏ si ngă, ñu lui. Ñu pia ñu giải khát nhu cầu về sinh lý. Ñu đáp ứng laih ñu lui. Laih ñu lui si ngă. Anak gơ̆, gơ̆ wĭt kơ aduôn ai gơ̆, gơ̆ lŏ nao mă bruă, mbloh si ngă, kơnhal tui ñu trĕ nao mă mơ̆ thâo wĭt ôh. Găp mơnuih jơpul. Snăn jih tơlơi anŭn drơi ƀuh. Kơnap snăk anak Đêga drơi, kơnap snăk yang ƀuôn drơi, kơnap snăk drơi dŏ hơdip hŏng Yuăn klin kơnuk kơna Việt Nam tŭ juă ngă jhat ƀai. Snăn jih tơlơi anŭn. Si jing, mơ̆ lŏ jing ôh. Laih đa đa tơdah anŭn jing ñu lui kơnơ̆ng msĕ si mô̆ hŏ, ba wĭt. Mă ai ñu wĕ. Đa hmâo ƀuôn kăn ăt ti krĭng Gia Lai mơ̆n. Ñu dŏ, ñu mjing mô̆, mjing anak. Laih anŭn si ngă, ñu hlŏng nao čhĭ ih kơ khač dih. Mơ̆ thâo lŏ wĭt ôh, wĭt ih lăng wĭt ôh, mơ̆ kăn lŏ ƀuh mơnuih lĕ ƀă rơhĭn. Snăn tơlơi jhat ƀai. Yuăn klin Việt Nam. Dŏ ƀi rai anak Đêga ala tŏ hmư̆ či čang drơi. Brơi phung drơi răng. Tơdah mơ̆ hmâo răng ôh sĭt nik drơi êlâo laih anai drơi srăng răm rai, drơi srăng ñu pia lĕ wơ̆t kơ ƀai ih lu snăk. Drơi mơ̆ hmâo lŏ hmâo lăng wĭt ôh, drơi mơ̆ lŏ hmâo tơlơi dưi ôh, msĕ si đa nao mă bruă, kâo tŭm lač laih dŏ anai. Tui anŭn nao mă bruă, nao mă bruă ti ala čar Kur. Prăk mah lu, sa mlan anai ƀĕ kơ 1000 đô. Công ty anŭn. Mă bruă ñu pia bruă ih nang, bruă jăk. Hlơi thâo hră mơar. Mă bruă mă ih tĭng ñu lĕ. Hlơi mơ̆ thâo hră mơar lĕ mă bruă ñu pia lao động bằng sức lực, bằng chân tay. Ƀiă kơnhal tui si ngă. Truh tui anŭn ñu hmâo phòng kín anai khuă hĕ laih mă bruă. Hlăm sa hrơi truh kơ 15 mông mă bruă. Ih mĭn yơh, sa hrơi 8 tiếng ră mă. Ñu mă lĕ truh kơ 15 mông, snăn mơ̆ hmâo prăk ôh. Snăn lăng ƀuh lĕ dŏ anŭn jing tơlơi mplư, tơlơi luar. Tơlơi msĕ si ngă mdêč mdar, phung Yuăn klin, kơnuk kơna klin. Snăn čang wĭt. Tơdah ih wĭt lĕ ñu lač, ih phải nộp tơ anai 20.000 đô la. Ti anŭn ih nao mă 20.000 đôla. Lơ̆m 1.000 đôla dơ̆m, ră anai hin tui si kâo thâo lĕ 24 triệu. 10.000 lĕ jing dơ̆m. Ih ƀuh yơh, 2 tỷ 4. Anai yơh, 10.000 anai jing 240 triệu. 480 triệu. Ih ƀu hmâo prăk ôh. Ih či lŏn tơdah ih čang wĭt. Tơdah ih ƀu hmâo lŏn kơnơ̆ng ih djai luč ƀơi anŭn. Snăn jing mơneč kơnuk kơna Yuăn klin, lĕ djuai ania Yuăn klin. Dŏ bi rai ană Đêga ala tăp ngui čang ră ơ kơ ƀing. Msĕ snăn, brơi diih, ñu pia cảnh giác cao độ, brơi diih răng. Brơi diih đăm lĕ bŭt ôh. Lĕ djă pioh tơlơi kâo mtă anai. Brơi diih răng, kơnơ̆ng tơm anŭn. Êlâo kâo mjưh mơdai, kâo bi bơni lač jăk diih lu. Kăp lŏp đih mơ̆ sang ƀing săp lu.